yn ergyd drom, mae rhaid i ddweud, ac dwi'n teimlo'n ddig ynglyn â'r peth. Felly nawr ddim yr amser gorau, falle i'n holi, fi'n teimlo'n hynod ddig, achos mae'r hyn wedi bod yn gweithio ar hyn ys just 12 blynedd rwan. Ac wrth gwrs, oedden ni wedi cael yr adroddiad yma gan Charles Henry rhyw 19 mis yn ôl, gweinidog yn ei Llywodraeth Twriedd Llundain oedd yn dweud bod e'n no-brainer cael y Morlyn Llanw yma, a nawr, da ni ddim yn mynd i gael o. Chod, mae pobl wastad yn dweud, oedden ni'n cael y drafodaeth rhyw 2 wythnos yn ôl efo pleidlais tyngedfennol ynglyn â os oedden ni'n mynd roed cydsyniad deddfwriaethol i'r mesur mae dod allan o Ewrop, ac oedd yr rhaniad rhwng y sawl oedd yn brydeinwyr yn y siambr a'r sawl sydd yn rhoi Cymru gyntaf, ac oedd y prydeinwyr yn dathlu diwrnod hynny bod nhw'n falch iawn o fod yn unol ieithwyr. Wel, dyma beth sy'n dod o fod yn rhan o'r prydeindod na a gadael i benderfyniadau tyngedfennol fel hyn cael ei wneud yn Llundain. Beth sy'n digwydd ydy, dan nhw ddim yn gwneud y gorau i Gymru.